so brown and the sky is gray. I've been for a walk on a winter's day, and I'd be safe and warm if I was in LA. Þetta var sannarlega vel flutt hjá þér. Þetta var ekki alveg virka fyrir mig, að vantaði smá upp á. Takk fyrir söngin, það mjög gaman að heyra svona, það eitthvað svona skuggi yfir röddinni, hún svona aðeins dimmri. Ég hefði viljað kannski svona eitthvað aðeins sterkara. Já. En það skiptir ekki miklu máli því að Helgi búin að íta á. Já, hnappin. Hú komin inn. Já. Bara frábær, sko, ég sé alveg fullt af skemmtilegum möguleikum fyrir okkur til að vinna með. Yes. Þú veistu frábær hérna á neðra ríkisstjörnu og Já, ég sammála því, hún var góð þarna niðri. Svo vinnum við með hérna efra, þú veist, að fá það aðeins fyllra og þá bara. Þetta var bara þvílíkt stress sko þetta. Þá eftir að rústa þér. Já, þetta var æðislegt og bara æðislegt lagaval, bara og flott að taka í þessa útsetningu. Mm-hmm. Bara mér finnst þetta virkilega flott og bara til hamingju með að vera komin í keppnina. Takk. Flott að vera að gera flott að líka. Okay.